Hello Uganda, Kodde bassebo ne bannyabo. My name is Babirye Linet Faith, Miss Tourism Bugabula 2024-2025. Ndi Mwise Mugabo from Kamuli. I'd like to thank Baba ife Isebantu Kyabazinga ni Mama Kadaga n'owekitiibwa Helen Namutamba okutuwa chance ife abawala okutumbula ebyobulambuzi mu Busoga. N'olwensonga eyo tujja walala ne minisitule y'ebyobulambuzi mu Busoga okutumbula ebyobulambuzi eby'endawulo bye tulina mu Busoga. I'm going to be reaching out to schools, teaching the children about the tourism sites in Busoga and also encouraging the head teachers and the teachers to bring these students to the tourism sites. As Miss Tourism Bugabula, I intend to promote education in not only in Bugabula Chiefdom, but also other chiefdoms of Busoga. I'm going to do this together with the Ministry of Tourism and the well-wishers by providing scholastic materials like books, pens to the children in my area. Afunvuwe Isaife Kyabazinga, Obusoga okwisania n'amaanyi.